Sorry, I gotta take my mask off. Pwapwa Sapat meinisin. Itenapen ai poraus era finiom iei, manauom nesor. Finiom iei, manauom nesor. Ngang upwe anneani seni puken Daniel, sopun 3, wokisin 1 tori 6. Nge oupwe omusano ika upwe ekis slow pun non ewe wetiw, ikei upwe pwan afanafan, iwe ngang mi okay pwe mi wor mesei kewe iei, ufen meniki mesei kewe, use chuen wei. Iwe anuku ai read iei pwe ekis aro slow. What sign, Sam? One, okay. Okay. Daniel sopun 3, wokisin 1 era, King Nebuchadnezzar a fori ew niosun gold, a 9 feet tekian me 9 feet chonapan. Iwe a nom non ewe nesosonochun Dura, non ewe kinikinin Babylon. Iwe ewe king a tou an annuk pwe noun kewe nouwis meinisin repwe chufengen ekkewe souemwen, kepina, kisin fan, pisek, o kisin fan kepina, ekkewe chon tumunu pisek, makken pisek me moni, soukapung, samon, me ekkewe nouwisin ekkewe ekkoch kinikinin ewe muu. Ir meinisin repwe fiti epenipeni non ewe nios ewe King Nebuchadnezzar a forata. Nupwen ekkewe sou nouwis meinisin ra mwich fengen ren ewe epenipin, o uta me mwen ewe nios, emon chon kuna a neuomong ne apasa, Ami aramas, aramasen ekkewe muu meinisin, mi sokkopaten aramas me kapas. Nupwen oupwe rong noun ewe rappwa, oboe, lyre, zither me harp, pwan ekkewe ekkoch sokkun niketiktik meinisin, oupwe tutiw o pin ngeni ewe niosun gold King Nebuchadnezzar a forata. Ion ese tutiw o pin ngeni epwe muttir koturunong non ewe um mi ngetenget. Iwe nupwen chok ra rong noun ekkewe niketik, aramasen ekkewe muu, me sokkopaten aramas me kapas ra tutiw o pin ngeni ewe niosun gold ewe King Nebuchadnezzar a forata. Iwe non ewe atun ekkoch chon Babilonia ra ewe fansoun ar repwe u ngeni ekkewe chon Sus. Ra ereni King Nebuchadnezzar, Amo am king epwe manau feinfeino. Am king a tou an annuk pwe nupwen chok ewe niketik a poputa ne tik, aramas meinisin repwe tutiw o pin ngeni ewe niosun gold. Iwe nge ika emon ese tutiw o pin ngeni epwe koturunong non ewe um mi ngetenget. Mi wor ekkoch chon Jews, ekkewe ka ewisa ngenir pwe repwe nemeni ekkewe kinikinin lon Babylon, Shadrach, Meshach, me Abednego. Rese apwonueta om we annuk, rese pin ngeni om we kot, are tutiw ngeni ewe nios ka forata. Iwe ewe king a fokkun song, o a tou an annuk pwe repwe wato ren ekkewe unumon mwan. A ereni Shadrach, Meshach, me Abednego, Mi pung pwe ouse pin ngeni nei we kot o tutiw ngeni ewe niosun gold ua forata? Iwe, iei, nupwen chok oupwe rong noun ekkewe rappwa, oboe, lyre, zither, harp, me ekkewe ekkoch niketik, oupwe tutiw o pin ngeni ewe nios. Usun ai nengeni non ewe wokisin 15 nge e pwan fang chance ngeni ekkewe unumon mwan. Nge nepoputan era pwe emon ese chok tutiw, iwe a koturunong lon ewe. Okay. Shadrach, Meshach, me Abednego ra ponueni, Am king, am ause mochen pwisin penikem. Ika pwe ewe Kot a mawa angang ngeni epwe tongeni amanawakem seni ewe um mi ngetenget, pwan seni om pochokun, iwe epwe amanawakem. Nge inamo, nge ika mo pwe ese amanawakem, am king epwe chok sinei pwe am ausap pin ngeni an ewe Kot, iwe am ausap pwan tutiw ngeni ewe liosun gold ewe ka forata. Iwe King Nebuchadnezzar a fokkun song, iwe a chok parano won mesan pokiten a song ren Shadrach, Meshach me Abednego. Iwe a ereni noun kewe mwan repwe fokkun epwichikara ewe um nap seni nom. Iwe a annuk ngeni noun kewe sounfiu mi pochokun seni meinisin me non an ewe mwichen sounfiu pwe repwe foti ekkewe unumon mwan o turerenong non ewe um mi ngetenget. Iwe ra fotir nge ir mi ufouf search, ufer kewe mi tam, akkau, me pwan ekkoch sokkun uf. Iwe ra uturerenong non ewe um mi ngetenget. Pokiten ewe king a tou an annuk pwe ewe um epwe fokkun pwichikar, ngeten ewe ekkei a kenano ekkewe chon mas ra wisen uturanong ekkewe unumon non ewe um. Iwe Shadrach, Meshach me Abednego, ir mi chok fofo fengen, ra turunong non ewe ekkei mi ngetenget. Mwirin chok Nebuchadnezzar a mweteta non an mairu, a eisini noun kewe nouwis, met, sise foti unumon mwan o turerenong non ewe um mi ngetenget? Ra ponueni, ewer am king, sia fori. A eis, iwe pwata ua kuna fomon mwan ra fefetan non ewe ekkei? Rese chuen fofo. Iwe usun ita nge rese fen feiengau. Iwe a fomonun, a usun chok emon chon lang. Iwe Nebuchadnezzar a feino ren asamen ewe um mi ngetenget o a kokko, Shadrach, Meshach me Abednego, ami noun Kot, ewe Kot mi tekia chon angang, oupwe tou. Iwe mwitir chok ra tou. Ekkei sounemenem kepina me kisin far kewe, pwan noun ekkewe king kewe ekkoch nouwis, ra mwichito pwe repwe nenengeni ekkewe unumon mwan, ekkewe rese karano non ewe ekkei. Meten mokurer ese kar, ufer rese pwan karano, o rese mo nge pwonen ekkei. Ewe king a apasa, mwareiti ewe Koten Shadrach, Meshach me Abednego. A tinatiw noun we chon lang o angasano ekkei mwan ra angang ngeni o epinukunuku i. Rese apwonueta an annuk o ra fangeno manauer nap seni ar repwe tutiw o pin ngeni ekkewe ekkoch kot, esap ar Kot. Iwe iei ua tou ai annuk pwe ika menni muu ion aramas are met sokkun kapas ese asamolu ewe Koten Shadrach, Meshach me Abednego, epwe tatakis o imwan epwe kitettereno. Esap pwan chuen wor ekkoch kot ra tongeni amanaua emon aramas emon epwe usun met a fis. Iwe ewe king a atekiata wisen Shadrach, Meshach me Abednego non ewe kinikinin Babylon. Iwe non ach ei lesen, non sopun 2 me pwan non ei puk, puken Daniel, wokisin 46 ngeni 49, iwe King Nebuchadnezzar epwe affata, a ereni ekkewe aramas meinisin pwe ese wor emon Kot me nukun an Daniel we Kot. I Koten king meinisin, pwan i Koten kot. Ese pwan wor emon. Iwe nefinen ekkei chapter 2 ngeni 3, iwe a nuku me ekis umwesila non mokuren na King Nebuchadnezzar. Pun non sopun 3, wokisin 1, iwe a men luki pwe mei wor ewe Kot epwe pwisin affata non sopun 2 pwe ese pwan wor emon Kot me nukun noun Daniel we Kot. Pwe ina chok emon Kot. Iwe a fori emon kot pun ese chiwen mochen. Ach nengeni met Nebuchadnezzar a fori. I ewe mokuren gold non ewe sopun 2. Iwe ese mochen emon epwe pwan siwini non an we muun pwe epwe chok i. A nuku ese mochen epwe emon. Usun an a fori ewe lios nge e pwari ngeni Kot pwe ese pwan wor emon me liki, ngang chok emon, ngang chok asan, ngang chok won. An King Nebuchadnezzar a fori ei nios, iwe, mi pwan wor ei fansoun, epwe wor ei fansoun, esap mi pwan wor, epwe wor ei fansoun. Kich meinisin sipwe pwan pin ngeni ewe nios. Esap ina ewe Kot sipwe pin ngeni. Ra pwan fori ewe image of the beast in Revelation 13. Lon Revelation 13, epwe wor ewe pwan niosun ewe manmocho. Epwe pwan for, pwe kich meinisin aramas sipwe pwan pin ngeni. Esap seni netipach, nge repwe pwan usun met Nebuchadnezzar a pwan fori ngeni ekkewe aramasen an ewe muun. Iwe fansoun ra fori ewe nios, ra aueta lon ewe sanosanoch lon Dura. Pwe meinisin aramas repwe kito, repwe kuna ewe nios King Nebuchadnezzar a fori. Ir meinisin repwe tutiw, repwe chapetiw, repwe pin ngeni ewe nios. Iwe a titi noun kewe nouwis meinisin lon an ewe muun. Ina atun Babylon e nemeni unusen fonufan. Iwe noun nouwis meinisin repwe pwan etto repwe fiti ewe, met upwe era, epinipin lon ewe nios. Epwe eu ceremony a men auchea, a men watte ngeni, auchea ngeni ta, ai faitan ni King Nebuchadnezzar. Pun epwe pwarano pwe ngang king, ese pwan wor emon me luki. Ai mwu epwe chok nonnom. Iwe ina pwata a titi noun kewe dignitaries. Nge non sopun 6, wokisin 6, era pwe ion ese tutiw o pin ngeni epwe muttir koturunong lon ewe um mi ngetenget. Iwe nge ekkewe dignitaries, mi wor ru popun repwe tutiw, pwan ekkewe aramas mi wor, liku aramas repwe chok eu popun. Nge ekkewe nouwis meinisin mi wor ru popun. Ewin, rese mochen repwe kar lon ewe ekkei. Oruan, rese mochen repwe lusini wiser kewe me lon ewe muun. Wewen ir mi compromise wiser kewe me manauer, ra compromise ngeni ewe king. Ra tipeeu ngeni ewe king pwe ika use fori, iwe ua wes, use chuen nouwis, ua tou. Ika use fori, ua ma lon ewe ekkei. Iwe eu ran, kich meinisin sipwe pwan ina usun. Eu ran, lon ekkei fansoun soponon. Ika sise fiti ewe annuk epwe tou, pwe kich meinisin sipwe pin ngeni ewe nios. Iwe, ekkei rese pin ngeni ewe nios, repwe ma, repwe kalapus, riaffou ika ninnino. Nge ekkewe ir mi fiti, iwe, ir mi tongeni kamo, ir mi tongeni amomo lon sitoa. Ir mi tongeni fori ar business. Nge ekkei repwe fiti Kot, iwe, usun nge re sign-ni echo taropwen tipeeu. Ua sign-ni taropwe, ua tipeeu ngeni ngang upwe riaffou, ngang upwe metek, ngang upwe mano, ngang upwe kalapus. Lon ekkei pwan fansoun. Ekkei fansoun soponon. Ika sia fiti, finata tipach, mochenin tipach pwe sipwe fiti Kot, iwe ina ina lesopun. Sipwe weires, sipwe riaffou, sipwe mano, sipwe kalapus. Sisap kamo, sisap amomo. Iwe ina popun Ellen G. White era pwe pwisin 100 ika 80 atakeni ena mi mongo. Ousap no lon 50, toau seni 500, pwisin fori ami atake. Iwe mei pwan fakkun enlet, pwe mei wor aramas, epwe tongeni wor aramas, chommong, napengeni aramas, repwe compromise, Repwe etipeeu ngeni inamwo ika ir ren nom lon met kich sa luku pwe ei mwichefel mei pung. Nge mei wor ekkewe repwe tongeni mwetew me lon ei mwichefel, pun repwe kutta ia repwe ngaseno me ia. Ika epwe tori ewe fansoun, iwe, ese mwo wor emon neich Seventh Day Adventist epwe kamo lon sitowa. Usap sinei ika ifa, ika a tori kemi ei a fis Merika iei. Iwe, ai luku chok ra pwan sinei, ai non Merika ra woulong, ra insert computer chips non poun aramas, won wrist. Chon angang non businesses meinisin. Iwe re chok etto, iwe re scan-eni, re chok pou, re chok etto, iwe ra tonong. Iwe, ese chuen wor ia kopwe op ia. Pwe ka chok pwa ia ke nom ia, ren ekkana sokkun mettoch epwe wor lon inisich. Ika mwo kopwe op lon pokungo, ir mei chok kunok ia ke nom ia. Iwe, chok ia apasata ei pun ikkei mettoch epwe wato ach sipwe su seni met, ururun met sipwe manau ren. Ach finata e nongonong won mettochun ikenai. Ach manau lesor, iwe a nongonong won ach finata iei. Nge och mettoch King Nebuchadnezzar, ika ewe chon koum ese sinei met a fori. Ese sinei pun a set up-eni ewe stage me lon ewe sonosonoch Dura, nge e fori pwe i epwe ningelo epwe pwano. Nge ese fen sinei pwe Kot a fori ewe play, ewe stage, pun i epwe pwano me ikewe ie. Pwe ekkewe nouwis meinisin repwe sinei pwe Kot, ina ewe wesewesen Kot. Mei pochokun, mei manaman, mei tong. E tongeni epwe tumunuk, kosap feiengau mettoch meinisin, ika letipom mei unusen fang ngeni Kot, fang ngeni i, pwe epwe amonuk. Esap tongeni epwe mut ngonuk kopwe feiengau mettoch ika letipom mei wenechar ngeni. Iwe ina na met ewe Setan me Nebuchadnezzar rese sinei. Pun Kot a fen aea ewe stage re set up-eni pwe ir, nge Kot a eani elingalo i pwisin ren ekkewe aramas ra wanong lon ewe um, ika lon ewe ekkei, nge rese kar. Iwe ra mwariti Kot. Iwe sopwunon ei chapter, iwe King Nebuchadnezzar a pwan pwisin affata. Iwe le sopwunon pwan ei chapter, ekkewe ulumon aramas a pwan tekiata wiser me lon ewe, iwe ika sipwe ina usun manauach, ika repwe era kopwe angang lon ranin Sapat. Oh, I'm sorry. No, I cannot. I'd rather lose my job than break the Sabbath. Iwe, ngang ua poraus fan itei, ai ua angang Black Construction Corporation. Upwe chok ia apasa pun ina first time nge ua poputa le rong porausen Sapat. Use mo SDA. Ngang chok emon Catholic. Nge ua poputa study ren chon Happy Family ar nonnom American Grocery. Iwe, ua rong porausen ranin Sapat. Ua iwe pwata chok ra maken ngenikem pwe ewe Sunday nge ina ewe wesewesen ran an Kot. Iwe following week, ua finata non manauei upwe chu ren ewe boss, ewe supervisor. Thursday, ua ereni ewe supervisor, come Sabbath, iwe usap chuen angang. Iwe kopwe mut ngeni pwe usap angang. Pwata? Ua ereni pun Kot e pwari ngeni me lon noun pukepin pwe iei an ewe ran mei auchea, i pwisin e pinalo. Takir, nennengeni ai, ier ngeni mesei. Met. Nge pwata chok mani ese pwal pinini ranin Sapat? Ua ereni pwe mani, iei ai mani. Nge Kantito, iei Kantito. Ese pwal i lefengen am ekiek. Iwe, a neto, nge ika use mochen, ua resign. Nge met kopwe nouni moni, ua Kot epwe ap ngeni ei moni. Fokkun kopwe resign, ua, ngang mei monnota ngeni, ai pwe makkei ei toropwen resignation iei chok, ua tingor. Iei nei pen ngang mei pwan uwei ne lon pokitei. No, I just need a piece of paper so I can write my letter of resignation. Ua neto, neto. Ese kosap chuen angang won Sapat. Kopwe chok angang seni 7 tori 5. O, ika pwe epwe wor angang won Sunday, aupwe angang. Apw ina ewe ran, ua, kosap mwo ewe ua silei. Iwe Kot e tongeni pwan anisi io mei likitu ngeni, mei faithful ngeni Kot lon manauan. Iwe, usap pwan iwe ite ai we, itelap era, finiom iei, manauom mwirin. Iwe kinisou chapur. Ren mochomochen ai upwe prepare ngeni communion Sabbath ikenai. Use alea tipis me ren communion Sabbath. Sorry.